La comunidad hispana en Estados Unidos está entre las más jóvenes de las minorías étnicas, afirma el Centro de Investigaciones Pew. La edad promedio es de 30 años, por lo que su participación en las urnas será esencial, según la analista política Mercedes Bello. Sin embargo, hay un factor que le preocupa. Probablemente la inmadurez personal no les permita dimensionar el momento histórico que están viviendo. La crisis económica más grande que se ha vivido en los últimos 50, 60 años del país. Y el efecto de no tener trabajo no lo han vivido nunca. Distintas encuestas revelan que los temas más importantes para este sector demográfico son inmigración, cambio climático, atención médica y deuda estudiantil. Para Yendi Álvarez, integrante de Miami Young Republicans, hay un gran entusiasmo en su partido. El republicano, el partido, te da potencia para ser independiente. Y jóvenes con tanto entusiasmo para el país, promoviendo más la variedad de las personas. Florida se caracteriza por la diversidad del voto hispano, influenciado por factores generacionales. Según Carla Alvarado, integrante del Partido Demócrata, su generación está buscando resultados. Las personas jóvenes van a salir en grande este noviembre. El Partido Demócrata es el único partido que en realidad piensa en mis necesidades y la de mi comunidad y de mi familia. Según Public Radio International, cada 30 segundos un hispano cumple 18 años en Estados Unidos, por lo que la participación de este sector electoral podría ser decisiva en el resultado final. Alonso Castillo, Voz de América, Miami.